Haimena ze hegî ma i, i Awangriamme ne namai kepeikeu zie 19 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News Mansa Zeme kune haimena hangge lia gai de lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio zai Union Home Minister Amit Shah ’nzenai kepeikeu zie 18 kum 2022 sum mai ge Delhi gene kahedau de lei ze kacheu lei. Chige delegation tew ze Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio taige tatme comprise of Deputy Chief Minister Y Patton zai UDA Chairman TR Zeliang zai UDA Co-Chairman K Azo Nienu zai mina hangsename zai NNPG leader Kitovi Zhimomi aime bau tat de lei ze kacheu lei. Chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio zai pekiangname zai Union Home Minister Amit Shah aime bau ne sam heki gaibe ze Nagaland ge ’ntuachu rabe development issue ge ’mpau gai zai disaster management, Nagaland ge tingrui benai hemei meibe gu ’ndeu ge du ’mpau gai lei ze kacheu lei. Chige Nagaland gu Chief Minister zai India gu Union Home Minister Amit Shah ne Delhi ge hedau ze meeting tewbe ga Nagaland gu solution ’ndeu ga damchu gai mâ ta lei ze kacheu lei. Zai Assam Goalpara District ge government school gu teacher ’mpuinung ne school leusiki ketum zi lang lube pung lu ze pungtat peibe ziegene Western gu policeme ramme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Chi ’mpuinung teacher ’mpui du ze nîm nibe pui ze pe zi ze Dalima Nisa ze kacheu de lei. Zai pa ze headmistress of the Hura Kachungi Middle English School, Lakhimpur District area gu lei ze kacheu lei. Zai chi teacher ’mpui pe zi Dalima Nisa kacheube pui du ze policeme ramme ne mâ kanneu de lei. Zai college studentme ramme ne chi teacher ’mpui Dalima Nisa kacheube pui ne tingna teseu tew ra hangge ketum zi lang lube pung lu tatbe ’ndeu ge policeme dage pau gai beibe ziegene policeme ne chi teacher Dalima Nisa kacheube pui du ze nîm lu ze judicial custody ge teitat ti de lei ze police gu officer ne sa lei. Assam ge ketum zi tew ra zai ketum zi zo ra hangge nam lei kagene kum 2021 ge hingde sie kai nibe luigum ze tew makbe ruage zo du zo mera zai tew du tew mera lei ze kai nibe luigum ze pesie hingde chai sui ze chi ketum zi tew makbe ruage tew zai zo mak bam ge zo dizai na policeme ne nîm gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge heluichi makme ne kahage bridge ge bomb plant tew gai beibe ziegene, bomb kai beibe ziegene police officerme ramme zai police gu chi bomb tew kammeube kiangname ramme ne wang ze bomb tew ’nsau gai de lei ze kacheu lei. Zai chi kahage bomb kaibe bam tat ra hangge Manipur gu capital Imphal gene tat ra hangge kilometer 10 ria gu lei ze kacheu lei. Chi heluichi makme ne Manipur kahage bomb kai beibe ziegene bomb tew kammeube kiane ’nzenai kepeikeu zie 18 kum 2022 sum mai tingmui ’nchat kat hi gene tewmut kai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Longleng ge gebak kanrabe African Swine Fever kacheube gene Longleng ge ’nra ze chaipat beibe ziegene Nagaland Mon District ge kebak zi tew ra hangge zo ra hangge lunta gu de lei ze kacheu lei. Nagaland Longleng ge kebak chaipat beibe ziegene Department of Animal Husbandry Veterinary Serviceme ne pie gai dege chize kebak kanrabe chaibe ze African Swine Fever gene lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland Mon District gu Deputy Commissioner DC ne sa ze Nagaland Mon District ge kebak zi tew ra zai kebak zi chaiki ge zo ra zai kebak zi hela ne teiwang ra hangge mai kaka lun mak ku lei ze kacheu lei. Zai aize Longleng District gu administrationme ne sa ze African Swine Fever gene kebak ’nra ze chaipatbe ze Thanga Village kacheube gene chaipat rai de lei ze kacheu lei. Chief Veterinary Officer ne sa ze Longleng District ge kebak aize African Swine Fever gene ’nra ze chaipat mai ze peikeu zie 11 kum 2022 mai gene chaipat de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland Mon District gu DC Deputy Commissioner ne sa ze aize kebak zi tew ra hangge Mon District ge zai kebak zi zo ra hangge zai kebak zi hela gene teiwang ra hangge lunta gu de lei ze kacheu lei. Semkhor gene Maibang hechaiki tatbe gari ’mpui ze tingruibe benai hemei ne tew ’nsia kam nibe ziegene Semkhor nai Maibang kakge Zeme kelo bam ramme penui pi ne tat ze ketew kesak Maibang hechaiki ne pung de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Mahur gene Panrei ge du gari ’mpui ramme hemei benai ting ne tew ka'nsiabe ziegene Mahur gene Panrei bam ramme du ketew kesak ramme penui pi ne tat ze Mahur hechaiki ne pung de lei kacheube ze seu de lei. Zai Guilong kam gene Takloram, Takloram gene Maibang tatbe main road ze ’mpuiki himdi ze hemei benai tingruibe gene tew ’nsia kam nibe ziegene kelome ramme lung hereu kesang di ze lamui de lei. Gari du hangdau lak ti ze, zai ziemmena tat rabe ’mpui du meitua kam nibe du misongga ze bam ziegene kelome ramme lung hereu sang ze lamui de lei. Zai chuna riachangbe Dima Hasao District gu DDMA, Disaster Management Authorityme zai Dima Hasao District ge pepeitewme MLA Nandita Gorlosa zai Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa aime bau dagene mâ du kangngabe ngau merei lei ze kacheu lei. Laisong gene Mahur tatbe main road sia dibe ziegene Longkairam tai gene mpuiki sia dibe ziegene kelome ramme lung hereu sang ze mpi gene hebi pungtew ze lamui de lei ze sa lei. Laisong gene Mahur tatbe main road ze mpuiki sia ndi sang dibe ziegene teleu ze wang dai ra hangge peting lu ti ra hangge num gai de lei. Chipau ziegene kelome ramme aize Mahur nai Laisong kakge kelome ramme bam ramme penui pi ne tat ze hebi pungtew ze hereu sang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Ngkia Bungalow kelo gene Mahur town Mahur hechaiki keube mpuiki ge du aigum ze hemei ne naikeu gai ze, hemei ne meikeu gai ze mpuiki mei nam ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Mahur ge Ngkia Bungalow me gu village authority kelome ramme aipau mpui ze clear zai tew nchi ra hangge DDMM ze kelo ze mpau gene i gu lei kacheube rang gai de lei. Zai Assam ge hemai luge tingruibe gene hedui naibe bam ge flood control ge teitatew ra hangge India government centre me ne crore 124 pei gai de lei ze kacheu lei. Marasam mak dabe pau gai makbe suage Guilong gene Maibang hechaiki tatbe road hemei ne mei nsia nibe ze video dang ze kecheîne pie gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Aize nang chuna mpuiki ngau bam ze Guilong kam gene nchaikui tatbe mpui de lei. Aipaube heki ze nemai luge tingruibe benai kedei kangkakbe hemei meibe gene heki ze pa mpi â tew nsia tu ni ze heki dang tap lu ze heki tew kakdai de lei. Zai Russiame nai Ukraineme kahereibe ge Ukraine sipaime ramme Ukraine kedei Azovstal kacheube ge Russia sipaime dage nui â duilak de lei ze 1330me surrender tew wang gai de lei ze kacheu lei. Nzenai ga Ukraine sipaime ramme 771 ne surrender tew wang gai lei ze kacheu lei. Kagene namai 24 hours lungge pelane tew ze 1730me Ukraine sipaime ramme Russiame dage surrender tew wang gai la de lei ze kacheu lei. Zai Finland country benai Sweden countryme NATO membership ge herua gai ra hangge apply tew rabe suage penui ne anti-tank zai gimi kahereibe kero ramme lui ra hangge, lui herua ra hangge samhat kai de lei. Mau mak ze Russiame ne penui gu country ge attack tew wang herei wang leu zaine, chizene penui gu country defence tew ra hangge Sweden country benai Finland country gimi hereibe kero ramme lui herua ra hangge kaheki de lei ze kacheu lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.